Tuh mundur mundur. Viral ya. Viral kene YouTube. Untuk masyarakat Wedung, Boyo dikasih apa iki jenenge? Apa sih? Pengaturan jalan biar tidak macet kayak gini. Kasihan yang lewat. Soalnya jalan satu-satunya yo mriki, Pak. Alah, mereka langsung mono ya. Oke, sing jenisnya kayak ya, metu kaku. Sana ada pengaturannya ya. Ini aja coba.